Хуссар Ирыстоны цӕрджыты 1920 азы геноциды тыххӕй фарстайыл ӕрныхас кӕндзысты Женевӕйы дискусситы. Хъуамӕ нымад ӕрцӕуа официалон ӕгъдауӕй. Хуссарирыстойнаг минӕвӕрттӕ геноциды тыххӕй ахӕм ӕмвӕзадыл дзурдзысты фыццаг хатт. Ацы аз Хуссар Ирӕн у мысӕн аз. Гуырдзыстойнаг фашистты рдыгӕй фыццаг тугкалӕн ӕмӕ ӕвирхъау цаутӕй рацыд 100 азы. Геноциды тыххӕй фарстайыл рагагъоммӕ аныхас кодтой Женевӕйы дискусситы ӕмсӕрдаримӕ. Уый тыххӕй фӕнысан кодта Хуссар Ирыстоны президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат. Куыд загъта, афтӕмӕй радон ӕмбырд нысан кӕнынц 35 марти ӕмӕ фыццӕгӕм апърелы. Ӕдасдзинады фӕдыл ӕппӕтадӕмон дискусситӕ Женевӕйы цӕуынц 2008 азӕй нырмӕ. Архайынц дзы Уӕрӕсе, Абхаз, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Америкӕйы Иугонд Штаттӕ. Дискусситы вӕййынц Иугонд Нациты Организаци, Европӕйы Цӕдис ӕмӕ Европӕйы Советы ӕдасдзинады организацийы минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Гуырдзыстоны минӕвӕрттӕн Женевӕйы фӕз у сӕ ахсджиаг фарстатыл ӕрдзурынӕн фадат кӕм ис, уыцы иунӕг бынат. Женевӕйы дискусситы сӕйраг хӕс у Фӕскавказы регионты сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинадыл бакусын. Весь мир должен узнать, что все это время геноцид осетин замалчивался. Замалчивался, чтобы скрыть преступления Грузии против осетин, против как национальности, подчеркиваю. И, как мы все с вами знаем, все это прикрывалось определенно классовой борьбой. Все говорили, что это война между меньшевиками и большевиками, но почему-то меньшевики и Грузии уничтожали только осетин. Значит, это не может считаться классовой борьбой, это может считаться, и в принципе так и есть, уничтожение осетин.